الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك واجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال سيدنا الإمام ابن عطاء الله رحمه الله تعالى وقدس سره ونفعنا والمسلمين بعلومه وعلوم الصالحين. آمين. النعيم وإن تنوعت مظاهره إنما هو لشهوده واقترابه. An-na'im, dhinèng kanikmatan, وإن تنوعت مظاهره, bân sanajjhân ana-bârna acem-macem ponapa madharnya, penampakannya, bânnya'-bânnya' penampakannya an-na'im, إنما هو, pastèna dhinèng na'im, لشهوده, panèka karna anyaksè Allah, واقترابه, bân semma' dâ' ka Ghustè Allah. Kenikmatan yang hakiki adalah bisa menyaksikan kebesaran Allah, kekuasaan Allah, dan ketika kita bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. والعذاب, adapun siksa, وإن تنوعت مظاهره, dan walaupun acem-macem ponapa penampakan-penampakannya, ya adab, إنما هو لوجود حجابه. Pastèna dhinèng al-adab panèka karna bâdâna terhalang dâ' Ghustè Allah. Haqiqatul adab ka'dinto hirmanul wusul, tadâ'na sambhung bân Ghustè Allah. Ketika kita mahjub, ka'dinto merupakan adab, seksa. Sanajjhân acem-macem dhâbuna beliau, mulai dari nikmat, nikmat akan dinilai sebagai nikmat tergantung kelas orangnya, ya, Kak, ya. أهل الدنيا يتنعمون بدنياهم. أهل الجاه يتنعمون بجاههم. أهل الوصال يتنعمون بوصولهم أو وصالهم. Padâna dhâbuna Al-Habib Muhammad Al-Attas ri'-bâri'ân, sè mondhut dhâbuna Imam Al-Ghazali, sè onèng bahwa apa ngrasa semma' ka Ghustè Allah nèka nikmat, kibar, ca'èpon. Sè onèng bahwa apa ngrasa ketika nikmat yang sangat besar itu, ketika kita bisa menyaksikan kebesaran Allah, keesaan Allah, kekuasaan Allah, nèka kibar. Mon na'-kana' kènè', ca'èpon na'-kana' kènè', orèng kènè' ka'dinto tidak bisa merasakan padâna bân na'-kana' ghi' ta' bâlik, ètanya'aghi nyamana ajima'. Tanya'aghi, "Cong, nyamana ajima', ya?" Ghi' ta' bâlik. Apa jiyâ adâ' jima' jiyâ? Perlu meniadakan, menafikan. Nah, itu masalah zahir, ya, seperti itu. Ketika orang tidak pernah merasakan, ya tidak tahu. Maka ketika kita bicara thariqah lagi, ketika ada orang yang berkata kepada Imam Asy-Syadzili, "Ya Imam," katanya, "thariqah itu untuk apa?" Imam Syadzili itu menjawab, "Coba tanya kepada orang itu, atau saya tanya kepada kamu, kamu tahu ndak rasanya madu?" "Ya, manis, enak." "Dari mana kamu tahu?" "Karena saya pernah minum." Oh, itu. من ذاق عرف. ومن عرف اغترف. Orang yang kenal itu ketika sudah merasakan, minimal mencicipi. Kalau diteruskan, tidak hanya dirasakan, diminum terus, maka ightaraf, dia akan tenggelam di dalam kenikmatan itu. Orang sè bisa menganggap bahwa dekat dengan Allah merupakan suatu kenikmatan, ya memang orang. Orang yang bisa merasakan bahwa ketika menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sebagai kenikmatan yang tiada tara, ya karena orèng jâtèya. Artinya orang yang betul-betul orang. Maka ketika Al-Imam Abu Hanifah, wa fi riwayatin Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhuma, berkata, seandainya raja-raja itu tahu tentang bagaimana nikmatnya aku di dalam beribadah, di dalam nikmatnya aku membahas tentang kitab, mencari hukum, dan lain sebagainya. Dâ' remma nikmatta kami rèya, ulama è dâlem memperjuangkan agamanya Allah, pas èpapaddhâng rasa itu kepada para raja, maka niscaya mereka itu akan meninggalkan kerajaannya dan akan merebut kenikmatan yang kami miliki. Mereka akan memerangi kami. Artinya, kenikmatan taqarrub ilallah, kenikmatan syuhud kepada Allah di atas kenikmatan yang lain. Seperti halnya di surga, tidak ada kenikmatan yang melebihi kenikmatan sowan atau acabis ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika di dunia tidak ada kenikmatan yang melebihi kenikmatan taqarrub ilallah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidak mustahil ketika orèng teppan maso' ka dunia tawajjuh, dunia ponapa, munajat, saèngghâ fana, loppa ka abâ'ân, kadhâng sampè' samènggu pas ghun neng è tahiyatul malolo otabâ neng è sojud malolo. Ketika neng è dâlem parkara jhubâ' saos bisa èlang akal, ma' neng è parkara bhâghus ta' bisa. Ketika ada orang yang ingkar misalkan, anggep mon can na'-kana' mangkèn salafi kan. Ah, mana ada orang itu tahiyat sampai seminggu. Taib. Kita tanya, orang yang terkena massus syaitan, kerasukan syaitan, kan bâdâ ta' enga' ka sampai seminggu ya. Ya, kè. Kan bâdâ seminggu kadang pas ta' enga'. Ta' enga' ka lebbâr, ta' enga' ka kotang, ta' enga' ka kalambhina kabbhi. Bahkan tamanco' bisa dhâddhi coklat, misalkan. Èngghi, makè jhângghel rè kan ghedhâng, pas. Ketika dalam hal yang jelek ada yang seperti itu, kenapa dalam hal kemuliaan ndak ada? Cuman yang di sini nggak mudah. Kalau di sana kan mudah. Mon ghun maso' ka alam ghânèka. Bâdâ cara, can santrè pondhughân. Mon terro maso' ka alam jin, ngala' bujâ, bâcaèn, bâcaèn, res, tabur, jadi pas bukan tersingkap pas alam jin. Begitu mudahnya. Tapi kenapa untuk syuhud kepada Allah, qurub kepada Allah, itu tidak mudah? Jawabannya gampang. Mana yang lebih mulia? Sesuatu yang mulia itu tidak mungkin murahan. Nah, ketika masuk misalkan ke alam jin untuk cari kesaktian, kok begitu mudahnya? Balasannya apa di akhirat? Kan ghânèka pertanyaan aku. Balasannya apa itu? Bâdâ ghânjhârânna, ta? Ya, tadâ' kèng ghun anu, kèng ghun nga' nèka, nga' nèka, saktè bân laèn semacamma. Mon tadâ' ghânjhârânna, ta' èngghi kaolis? Èngghi pas ghâmpang. Ghâ-ghâghâ'ân. Ghâ-ghâghâ'ân nèka ghâ-ghâghâ'ân kassa' sanèka kassa'. Ghâ-ghâghâ'ân ongghu la, Kar. Ghâghâ' tapè ka orèng sè ba-bâbâ, ta' èngghi? Manabi ka orèng sè hebat, ta' ghâghâ' sakalè, punten. Bâdâ apa, kok? Kadhi carètana Habib Ali Jami sareng Sayyidina Imam Hasan Basri. Hasan Basri ketika mau nyebrang di lautan, atau di sungai, sungai entah di Irak atau di mana, ya, atau di lautan, ya, mau ke seberang, nunggu perahu. Imam Habib Al-Ajami datang. "Ila aina ya Imam?" "Mau ke mana, Imam?" "Engko' nyebrang ka dissa'." "Ama indak yakin ya Imam?" Ajunan ghi' ta' yakin. Ma' ghi' ngatos parao. Nèka nga' nèka langsung ajhâlân nèng attas aèng. Dukana sareng Hasan Basri langsung. "Ama indak ilm? Ama indak adab?" Bâ'na ta' andi' èlmo, bâ'na ta' andi' akhlak. Èlmona bâ'na ghâbây nga' jârèya ghun. Jhâ' sakèng terrossaghi kan nga' ghânèka. Maka pas todus ca'èpon ka Sayyidina Imam Al Hasan Basri. Aghuru pas. Jadi kalau kita baca secara zahir, oh, kenikmatan itu banyak ya macamnya. Tapi yang betul-betul nikmat itu ketika kita bisa merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu rasa. Rasa itu ta' bâdâ è jhilâ, ta' bâdâ è kopèng, ta' bâdâ neng è panca indera yang lima, tidak. Tapi di luar itu semua. Dan semua akan merasakan. Semua, semua merasakan. Bahkan di luar kendali kita perasaan seperti itu. Di luar kendali kita. Apanya? Apa ini ya Allah? Apa ini? Kok indah sekali, kok enak sekali, kok lezat sekali, kok nyaman sekali. Apa ini? Ta' lèbât jhilâ ya, Kak, ya? Ta' lèbât, apa ini sebenarnya ya Allah? Ya Allah. Ghi' neng è dhunnya maso' seakan-akan la maso' ka ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Ini sè èkoca' jannatul ma'rifah. Sowarghâ ma'rifat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kadhâng sebagian ulama ketika sèdhâ, pas ghi' mator ka Ghustè Allah dalam keadaan menangis, ketika ètanya'aghi otabâ bân sè laèn, "Ma' molar panjhennengngan, tako' sè matèya ghi?" Bânnè. Kèng ghun ghulâ merasa sedih berpisah dengan malam. Saya berpuluh-puluh tahun selalu menangis ketika fajar sudah dekat. "Ya Allah, apèsa polè sareng malem, Ghustè." Ca'èpon manabi al-arifina billah, ca'èpon manabi pon para' pajhâr molar. Anapa polana? Berpisah dengan kemesraan bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sabhâligghâ pelajaran, ya lailu thul, ya naumu zul, sedih rowa. Dia nyerang-nyerang sama. Hah? Nyerang-nyerang. Oke, nga' ghânèka, laèn bân ghânèka. Nèka minta malem malolo, ghânèka minta malem jhughân, tapi di lain hal. Bânnè sè karowa. Nèka nyara-nyaraan bân Ghustè Allah malolo. Padâ minta lanjhâng malem, tapè sè mon orèng sufi nèka ta' minta, bhunten, kèng ghun la. Anapa ma' bisa? Nga' ghânèka ca'èpon. Ri'-bâri'ân kadhiyâpon èdhâbuwâghi. Orèng sè merasa sakit tentang berpisah ketika orang itu sudah merasakan nikmatnya bersambung atau berkumpul. Ni'mal waslah ketika sudah dirasakan oleh seorang, ketika berpisah akan terasa sakit. Mangkana sampè' bâdâ ca'-oca' neng è syair-syair kona ka'dissa'. Kadhi napa ghulâ kaloppaèn bhâsa Arab, sè artèna, "Ya Allah," tapè bânnè ka Ghustè Allah nèka, ka Laila jhâ' mola. Tangis kehilangan. Hah? Tangis kehilangan. Èngghi, "Ya Allah, jangan tambahkan rasa cintaku kepada Laila, ya Allah. Tako' pas ta' tekka hajhât, abdhina pajhât sakè'." Ya? Nga' ghânèka. Subhanallah. Neng è dunia tasawuf, ponapa sobung istilah khusus? Nah, ketika sesuatu tak terjangkau oleh panca indera. Biasana orèng pas mengistilahkan indera keenam. Indera keenam, tujuh, delapan bisa. Èngghi. Dunia tasawuf, anu, dunia tasawuf. Èngghi bahasana kadhiyâ asy-syu'ur al-qalbiyah, asy-syu'ur ar-ruhiyah. Nga' ghânèka, no. Ponapa nyamana rasa ruh yang dinikmati di luar kuasa kita. Di luar kuasa kita. Dan itu bertahap juga, artinya bertahap sesuai pangkatnya. Bâdâ sè, napa nyamana, sè koca' jadab ka'dissa', Kè. Ketika merasakan nikmat, pandangè nikmat apa? Adâ' pakaloppaè ka sè laèn. Loppa ka sè laèn. Lah, Imam Ahmad Rifai ca'èpon, Ka'. Anèka ongghuna jadab terros. Kèng dâri kellara ghi' bisa neng bân manossa. Nèka terkenal neng Sidi Ahmad Rifai Al-Kabir. Nèka ca'èpon, di antara yang menyaksikan seperti itu, yang bersaksi tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Arowa Ahmad Rifai rowa. Arowa errohna asombhung terros bân Ghustè Allah, kèng dâri kowat, dâri kowat, anu, tamakkun imanna, kayakinanna, èngghi neng è syarè'atta, arè ghi' bisa akompol bân manossa, bisa morok bân laèn semacam. Iki ngodâ'ân. Sidi Ahmad. Ya Allah. Pakai patok disetel, tenang, tenang. Tenang, tenang. Aduh, jagon karo. Soklet. Soklet. Oke. Pola kèng lastarè pathok, bukan, Kè? Lastarè pathok, bukan? Oke, punten mè' panjhennengngan. Mara kok pathok lè' ngodiyaghi dhâddhi Ahmad Rifai, rèken. Tana, duh, jhâ' ghun pathok sakalèyan la bân binèn. Tana apa, tan? Dhâggi' la pathok kèya. Malah sesok ngoso' malolo. Iyâ, dina ta' arapa. Terpathok, bânnè pathok. Oke, terus? Berdua makan tanah. Oke. Terus bulan Habib. Oke. Kita ke bergunung, Pak. Bisa. Nih, itu pathok. Pokok anyar. Ini keluarga ini kalau adulon dari gunung ke atas gunung. Jalan yang gunung, Pak. Ke atas gunung, ke tower, di kompa, ojon nanti dari kompa. Pak, tapi dengan pas itu boleh. Hubungan anu, pas Ban. Ban. Saya pikir tidak mendingan. Ya, kejam aja yang saya. Kan pikir nang masjid, kata. Oke, kejam ke saya. Rajin pas saya kayak, apa, baru jalan. Allah. Akhirnya kita bangkit nanti. Amin. Allah. Pathok bener. Cerita pathok bener. Sambung nih. Ketika ada, beliau berkata di sini, "Wal adab," siksa itu ketika kita mahjub. Itu merasa sakit kita ketika kita pas ta' nyambung ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan sampai putus asa. Sakè' nèka kan perasaan cinta, tapi kayak ketika pas anu, napa nyamana, ma' engko' korang cinta rè, dâ' remma engko' rèya. Ya, dhâddhi, anu, dhâddhi ponapa nyamana, dhâddhi adab tersendiri. Wa itmamun na'im, adapun penyempurnaan kenikmatan, bin nazari, yaitu dengan melihat, ya Allah, ila wajhihil karim, kepada zatnya Allah yang paling, yang sangat mulia. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Anu, ceramah berdua kami, Oke, ya. Mangkana kita kenal ka Imam Ahmad Rifai. Ketika barokahnya ada mengalir di darah kita, di pikiran kita. Ketika misalnya pon èparèngè bân Gusti Allah kasyaf, rèkan, atau apa namanya, waslah. Enjâ' bâdâ, pastè bâdâ Imam Ahmad Rifai pastè noro'. Ta' kèra èlang, insyaallah. Allah. Ta' kèra èlang. Kita ini berbicara ulama, bicara solehin, tidak mungkin tidak ada barokahnya. Tidak mungkin. Pasti ada barokahnya. Koneksi. Ada konek. Nazalatir rahmah atau tanazzalatir rahmat. Ketika Nabi Sulaiman alaihissalam di alam nyata mendengar kepada seluruh suara yang menyebut namanya, Nabi Sulaiman. Kenapa tidak dengan para aulia yang ada di kuburnya ketika kita menyebut atau setiap kita menyebut Imam Ahmad Rifai Al-Kabir rahimahullahu taala? Kan dâpa'. Al Habib Abdullah bin Haddad neng è Sabilul Iddikar ka'dissa' adhâbu, orèng umum nèka, bânnè okoranna orèng wali, orèng umum ketika è kobhur, nèka pon ètokola bân malaèkat, pas bâdâ sè acarèta neng è attas bhumè, neng è dhunnya, ngoca', "Ya arowa Kè Dul Karim rowa, Allahummaghfir lahu." Malaèkat nèka èangka' ca'èpon. Ghâdhâna nèka èangka'. Seberapa kuat doanya santrèna Kè Dul Karim otabâ kancana Kè Dul Karim sè ngoca', "Allahummaghfir lahu," nèka èsabâ' ghâllu. Ponapa nyamana? Tong, kata cè' molè alias ghâdhâr kan. Apa polè, napa polè pas orèng-orèng wali ghânèka. Ketika kita menyebut rahimahullahu ta'ala, qaddasallahu sirrah, radhiyallahu an, napa polè sampè' Fatihah ya, pecen-kercen bân kasipul. Sapa rèya? Iyâ. Sapa rèya? Sapaan rowa? Di mana mereka itu? Ca'èpon neng kitab-kitab, hah? Ndak, nah, kita ndak perlu seperti itu. Tapi ketika datang, kita senang. Kenapa harus datang dalam mimpi? Ini tempo Fatihah kita sampung. Sampung. Tapi ketika, anu kan paparèng bâng-ibâng. Bâng-ibâng. Iyâ. Nambahin anu, napanya? "Anzil alaina maidatan minas sama." Kita cè' terro amimpi ya. Terro amimpi, aduh. Ta' terro sè amimpi con-brucon, kepèna apa amimpi artis. Ta' nemmo. Ya Allah. Cè' amimpi mon kasipul. Amimpi Kè Basir bhâi. Maka napa sè èghi tetanggana sembelih kabbhi. Èngghi, sè dhin tetangghân maksudnya. Dhin TV ghi mikir ghi. Jam-jam ani ya, ghi jam ya. Nah, celleng, celleng ponan. Dhin teka tahu bentengan Merauke. Penting sehat. Penting beres. Allah, ta' onèng nèka. Itmamun na'im bin nadhari ila wajhil karim, ya Allah. Mata ya. Duh, Ghustè, nyo'on. Inyo'on, nyo'on, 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 nyo'on. Allah. Ta' iyâ. Ma tajiduhul qulubu minal humum wal ahzan, fali ajli ma muni'ta min wujudil ayan. Bhender dâ' iyâ bâcana. Oh, muni'at. Ya, muni'at min wujudil ayan, ka qulub berarti. Salam. Ma tajiduhu, dhinèng parkara. Tajiduhu, sè nemmo sampèyan dâ' emma, sè nemmo, panèka sè nemmo dâ' emma pasèra atè, minal humum, nyatana dâri bânnya'-bânnya' kasossa'an, wal ahzan, bân bânnya'-bânnya' kasossa'an. Ca'èpon bhidhân mon humum nèka kasossa'an sè è adâ', sè marè kalako. Mon ahzan nèka sè ghi' ta' dhâddhi ro la sossa kadâ'. Allah. Mangkana Kanjeng, èngghi pesimis. Kanjeng Nabi kan molang du'a ka bâbân, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan." Oh, kanto èngghi adhâbu ka anu, adhâbu ka Sidina Abu Bakar. "Jangan sedih kamu itu." Hah? Sur, di Sur. Jangan sedih atas La tahzan, innallaha ma'ana. Jangan sedih, jangan takut, makna la takhaf ka'dissa'. Makna la takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takut, karena Sayyidina Abu Bakar melihat kaki-kaki mereka itu sudah di depan gua. Jadi dalam sebagian riwayat mereka sempat akemmè, kè. Kemmè nèka maso' ka gua, ca'èpon. Maso' aja, Bu, pang sirep. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin. Katon bânnè ghun sakadhâr akemmè, katon. Tadâ', Pak. Akemmèyan. Ngancel katon. Bhunten, kèng enten kèya ta' kemmè. Bânnè, cè', bânnè, anu, ghânèka kan ta' onèng cè' bâdâ orèng. Mon onèng bâdâ orèng ta' mungkin. Iyâ, bânnè ghun akemmè, akemmè. Ta' mèkkèrè sè kemmè, mon pas nemmo anu, cè'. Onta sampèyan ghun-jurungghun sè èghâbây hadiah, pon. Èngghi. Menggiurkan. Bânnè ghun onta makè abinè bârâmpa mèghi' èsadhiyâi nè bâbâna. Ghellâ' na ghellâ'. Makè tadâ' kètab kan lakar kenyataanna sih, Kak. Minta napa mon pas bisa nangkep Kanjeng Nabi? Jhâ' Kanjeng Nabi, kèng ghun la anu syariat. Kanjeng Nabi jhâ' sakèng. Anapa? Ma' Kanjeng Nabi pas, "Ya Allah, hancurkan mereka." Kan hancur, kan? Anapa, Pak? Beliau akhlaknya luar biasa. Ta' ghâmpang adu'a kaangghuy kecelakaan orèng laèn. Kanjeng Nabi. Sampè' èpatabârin kaangghuy adu'a, kaangghuy nyelaka'aghi orèng kafir. Lala. Mala dârâna usaha kaangghuy ta' ghâgghâr. Iyâ. Subhanallah, Kanjeng Nabi luar biasa, luar biasa. Sampè' ca'èpon manabi dâlem peristiwa Isra Mi'raj, manabi neng tafsirra Imam Al-Qusyairi, Abul Qasim Al-Qusyairi. Anapa ma' Mi'raj sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi nèka èpalèbât neng è langngè' kapèng sèttong, neng è duwâ', tello', sampè' kapètto', sesuai dengan pintu yang sudah disiapkan dan disambut setiap malaikat di sana. "Liyata'allama ahlus sama'i min adabihi kama yata'allamu minhu ahlul ardi." Supaya ahli sama itu juga belajar bagaimana indahnya akhlaknya Kanjeng Nabi, sebagaimana ahlul ardi belajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oke. Nih. Ada mangkèn kaangghuy Allahumma hdil kafarata, Ikhwanul Muslimin, misalnya. Jadi apa? Du'a-du'a sè bânnya' ya gue nang. Oh, enggak, karena masyru'. Lakar èngghi Kanjeng Nabi lakar, anu, pada penyaman adu'a. Nah, ghânèka. Anapa ma' ta' lem ètarèma bân Ghustè Allah? Jhâ' Ghustè Allah sè andi'. Bilâ sè èkatarèma, abis bilâ sè bhuntenna. Kabbhi abâli ka kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin èpakon gue du'a Allahumma hdil kafarata. Èngghi, èngghi nè sebagian du'a, du'ana Kanjeng Nabi kaangghuy orèng kafir bâdâ. Lafaz-lafaz khusus yang mirip seperti itu. Kan ma', anu, ma' katon ganas. Allahumma hdi, Allahumma hdihim. Èngghi mon ta' endâ'. Mon ta' endâ' pon Allahumma hdihim ta' endâ' sakalè. Èajhâk la ta', èdu'aaghi los-los ta' marè. Iyâ, du'aaghi ancor ghânèka. Cè' cengkal ghâllu. Sala cengkal bânnè ghunana orèng Islam, jhâ' ngancor ongghu. Ma tajiduhul qulub minal humum wal ahzan, fali ajli ma muni'at, maka panèka karna marghâna parkara sè èhalangè qulub min wujudil ayan, dâri bâdâna ngabâs. Anapa ma' orèng nèka sossa? Ghi karna cè' teppa'an ta' enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon teppa'an enga' bil ilmi, kalabân èlmo bekkala, yâ, adâ' sossa ongghu. Kanjeng Nabi cè' ta' sossa sakalè. Sobung mon masalah kadhuniya'an. Sè èkasossa Kanjeng Nabi palèng kasalameddhânna ommat, pas. Jangankan orèng lagi dini ghi' nyar-anyar, atau jhâ' sè-rèsè. Jhâ' terro-terro, jhâ' ta' coba ojek. Ongghu, kan. Jhâ' ta' sakè'. Ta' sakè', jhâ'. Dengan semangat, yo. Aduh. semangat. Allah. Andi' baju. Ongghuwân lakar, kè lakar cintana abâ'. Cè' tadâ' ongghu. Cè' anu, cè' mellè'en, milè', bânnè mellè', milè' ghi. Cè' milè'en lakar. Mangkana neng è fadilan salat Isya bân Sobbhu, Kè Sarkasi. Cè' sakèng tao orèng rowa ka fadilana bân khususiyana salat Sobbhu bân Isya. Dâ' remma, "Laja'u habwan," ghi. Walau habwan. Walau habwan. Mereka itu akan datang masjid walaupun dengan ta' kerangka. Èngghi. Sedang mungkin ngesot secara anu kan. Èngghi. Artinya kita napa, Mat? Kita hijab, hijab, nang. Apa? Ma muni'at, fali ajli ma muni'at min wujudil ayan. Ta', anu. Atè milè'. Milè' ongghu. Ya Allah. Jadi sampai di fadilah, fadilah. Fadilah, fadilah sè ka'dimma? Isya, bân Sobbhu. Sampai bilâ bisa haus, kè? Ya, kèng kita sè pasang surut malolo. Pasang surut ongghu, bâ'-abâ'ân, ya Allah. Aduh. Bâ'-abâ'ân nèka cè' tadâ' laèn, kecuali cè' ngakonè ka Ghustè Allah kakoranganna abâ'. Sè èambuwâghi ponapa bâ'-abâ'ân? Padâ kadhâng ta' kanarèka ka Pangèran. Iyâ. Rem, cè' engko' adu'a la adu'a, awirid la awirid. Abhâjâng ko' abhâjâng malolo. Ko' ghun mènta nga' arèya, mènta nga' arèya, sè ta' èberri'. Cancet, makè la èberri'na bânnya', ko' ta' ngorangè kakaèyanna Ghustè Allah. Pakikir, kan. Patukar, kan. Tukar ka sapa, kan, mattowa. Duh, ya Allah. Ta' ngèlèng bân anu, berarti ta' ngèlèng pun salah satu unsur sè dikandung manusia. Nafsu aja. Ya Allah. Èngghi, kan. Èngghi. Èngghi. Allah, Allah. Mangkana, mangkèn kan bânnya' dhâbu, khususnya ketika kena molaè corona kassa' ghi, jangan lupa bahagia. Lagi kan bânnya' kassa'. Manabi dalam tasawuf, ta' napa kassa'. Cè' lakar itu ada tuntunan. Tapi, napa nyamana, bâdâ dhâbu, "Bi fafrah," dhâbuna Ghustè Allah. Pernah dhâbu ka Nabi Daud alaihissalam, "Ya Daud, bi fafrah." Berbahagialah bersamaku atau denganku atau karena aku. To be happy terapi. Napa, ca'èpon? To be happy terapi. Napa ca' Madhurâ? Mayu pèrak, pèrak cè' selesai. Masya Allah. Tapè bhidhâna ghânèka ghi, mayu pèrak, ghibâ kapèrakan rèya ka jhâlânna Ghustè Allah, bân sopajâ èkapèraki bân Ghustè Allah. Secara, ya, pèrak ka Ghustè Allah, ala ma yaliqu bidzati. "Wa bidzikri fatana'am." Bâ'na mon nyarèya kanè'matan, kan, "Bi fafrah wa bidzikri fatana'am." Bâ'na mon bhunga-bhunga bân engko', bâ'na mon terro arassa nè'mat, lewatlah dzikir ka sèngko'. Jârèya la tadâ' bân jârèya. Dhâbuna Ghustè Allah ka Nabi Daud alaihissalam. Yang ternyata lakar, anu, mandhi ongghu. Mungkin to be happy terapi, jadi kok maso' ka kabellasna Allah sè Èngghi. Sifat bân umum. Ghânèka kan, likulli maqam maqal, wa likulli maqal maqam. Tergantung orèngnga, pas. Neng è bâgiyân ka'emma ghânèka. Jangan lupa bahagia, bisa bahagia bân ana', bisa bân binè, bisa bân arta, bisa entar ka pantai, bisa ghun ngabâs napana sè man ta' nyaman, sè sadusa karo, la happy, ca'na. Tapè ka orèng-orèng sè lakar nyarè ridhona Ghustè Allah, Ghustè Allah molang. Misalkan sè ka Nabi Daud ghânèka, "Bi fafrah wa bidzikri fatana'am." Artinya ta' osa entar ka pantai, pas. Tamasyana as-salihin nèka ketika ngampar sajâdâ, teppa' bârâ' neggu' tasbih, Adzikir la ilaha illallah. Ghânèka tamasyana orèng al-arifina billah subhanahu wa ta'ala tanpa melarang orèng sè menikmati tentang tanda-tanda kebesaran Allah, menikmati malam, menikmati apa, lautan, menikmati sunset, dan lain semacam. Arè kan sunset malolo, bânnè sè sunset rowa. Ya, sè jelas Allah mungkin juga kebahagiaan kita kafir. Oh, èngghi, fid dunya, na'am, fid dunya. Maka sesuai, pas sesuai. Nèko ghun ka rèng kafir, ka rèng fasik, ta' ghi rèng kafir, ka rèng fasik, sesuai dengan makomnya. Tapè, ka orèng-orèng sè ngartè tentang terbatasnya kenikmatan dunia dan orèng sè ngartè bahwa yang dicari itu adalah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika orang lain merasa bangga, kullu hizbin bima ladaihim farihun, dengan keindahan, kenikmatan, dengan apa yang mereka miliki masing-masing, al-arifina billah, ghun sem-mèsem. Karena punya bekal ghânèka, bi fafrah wa bi dzikri fatana'am. Allah, ya, carèta, Kak. Hah? Acarèta, kan, acarèta dhâbuna ulama. Abâ' kèng ghun odi' terro, ghi. Terro ajhârâ, ghi, saè, ghi. Berhibur, ka'dinto, ghi. Hah? Berhibur. Berhibur, berlibur, berhibur. Allah. Ghi, kenapa kita tidak? Cuman pertanyaannya, ketika orang kafir bahagia dengan dunia, masa kita mau bahagia dengan dunia? Kekirian kita, kan? Oke, ghânèka kan kita kan kiri-kiri. Ghi, keanuan kita, ghânèka kebodohan kita, Mas. Allah. Dan PDIP, sampai ngucap, belum pernah kena kiai sesumenep. Allah, Allah. Telepon gunting ini. Oke, dâpa' kèya. Oke. Jhi kan sè sala kan bânnè sè ngoca', sè sala kiyaèna mangkèn. Bhunten kiyaèn, kiyaèn nèka mau dihargai atau tidak? Kan ya? Kalau sampak pas kabbhi ta' endâ' èargâi, kan karè nga'-nganga'an sè ngoca' nga' gitu. Ya, Allahu Akbar, Pak, Wi. Dan siapapun. Oke, ketika kiainya itu, ketika ada misalkan betul seperti itu, ada terlontar, kan tinggal ngator bi'-dhibi' sèbâng kita. Sebagai kiai mau nggak dibeli? Kalau sudah. Bisa konen pola. Wali piro? Paposang. Paposang. Oke, padâ bân anu kassa' ghi, sè èkèrèm ka grup ghi. Bos, saya ini ustad, nggak cukup seperti itu. Ta' level, bârâmpa jadi tepes jadi gua. Terus ta' narèma, ah. Tangon, Pak, pèngalaghi sè rajâ, ta' langkong kaulâ. Enten. Adâ', ta' ngargai kaulâ. Allah. Min tamamin ni'mah alaik ay yarzuqaka ma yakfik. Panèka sebagian dâri samporna nè'mat attas sampèyan, dhinèng aparèng rezeki Allah dâ' sampèyan ma dâ' ka sè anyokobhi ma dâ' sampèyan. Wa yamna'aka, bân menghalangi Allah dâ' sampèyan, ma yutghik, dâ' ka parkara sè maèna ma dâ' ka sampèyan. Jadi ketika kita diberi sudah cukup oleh Allah, ta' bi-lebbi maksudnya kanto ma'nana. Ta' bi-lebbi, anu, nèka pon nè'mat dâri Ghustè Allah, abâ' cokop, ta' kakorangan, tapè jhughân tidak berlebih-lebihan. Pas ngepas neng akhèrat hesabna maksudnya. Hesabna pas ngepas jhughân. Ghâbây ka'dinto, ghâbây ka'dinto. Aduh, ya Allah. Oca'na rèng seppo. Mènta cokop. Subhanallah. Filsafat iyâ, Kak, ya. Rèng seppo rè jhâ' atarakat sè ngoca' ngajhi ngara, ya Allah. Dan mencegah dâ' ka sampèyan, Allah dâ' sampèyan, ma dâ' ka parkara yutwik sè maèna otabâ sè masessat ma dâ' sampèyan. Artèna ta' èpabânnya' bân Ghustè Allah arè jhughân nè'mat. Arè mon bânnya' arè masalah nèka. Arè antar ka mandhâ mandat jelelat ya. Arè. Iyâ, ta' arapa mon masalah jârèya la. Ta' masalah, kan. Baru tata gue waduh, thank you, saya. Iya, tapi ini lewat. Wah. Dâremma terrosanna ghânèka, terrosanna dâremma. Liyaqilla ma tafrahu bih, yaqillu ma tahzanu alaih, sopajâ sakonè' ponapa parkara sè bhunga sampèyan kalabân ma, yaqillu sakonè' ponapa parkara sè sossa sampèyan alaih attas ma. Padâna bân dhâbuna Ghustè Allah, "Likai la ta'sau ala ma fatakum, wa la tafrahu bima atakum. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Mencinta itu jangan terlalu dalam. Ketika berpisah, ta' patè sakè'. Dalam masalah keduniaan. Asa? Hadza huwa. Allah, Allah. Wa in aradta alla tu'zala, fala tatawalla wilayatan la tadumu lak. Bân lamon kasokan sampèyan dâ' kodhu ta' lèngsèr sampèyan, maka jangan menguasai sampèyan akan suatu kekuasaan yang tidak langgeng wilayah akan sampèyan. Sampèyan tako' lèngsèr. Dari apa? Dari pangkat. Ndak usah. Ndak usah kamu itu megang pangkat itu. Ojo la èpaksa kok bân masyarakat. Ya berarti kan bukan kamu yang mau. Masyarakat yang mau. Artinya ketika kamu itu sudah diturunkan, kamu kan ndak sakit. Lagi ke? Mon pon èpènta bân masyarakat, ta' langkong ladhinaghi dhisa nèka, ta' langkong ladhinaghi kampong nèka, ladhinin dengan sebaik-baiknya. Maka tidak mungkin ada rasa takut untuk diturunkan karena berangkatnya diminta, kemudian bertindak sesuai dengan aturan. Sè masalah ka'dinto ketika mengejar, ya, kaya mengejar, pas ta' tekka hajat, stres, Mas. Sa'-paksa'aghi. Sè maksa'aghi kadhâng pendukung bânnè abâ'na dhibi' kadhâng. Dineng ko' sè jubârâ' sapè tello'an la siap kaangghuy èbhânto bâ'na. Èpangènjhâm maksudnya. Pas ta' dhâddhi, yang dia otang jiyâ bânnya'an, Mas. Innama, astagfirullahaladzim. Maka, in rawwabatkal bidayat, zahhadatkan nihayat. Lamon malebur dâ' sampèyan ponapa bânnya'-bânnya' al-bidayat nè dhunnya ta' ghi. Zahhadatkan nihayat, maka mazuhud dâ' sampèyan ponapa bânnya'-bânnya' akhèrat. Sampèyan mon terlalu cinta ka dunia, sampèyan ta' senneng ka akhèrat, Mas. Sekali tujukan ketika abâ' senneng akhèrat, mengurangi, bahkan bisa meniadakan cinta kepada dunia. Salah dunia mesti kalah. Kalah. Bârâ' bân tèmor, Cak. Iya. Iya. Kan akhèrat ghâllu ta' patè peddhâng. Dâremma? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' adhâddhiyâghi dâlem sèttong orèng duwâ' atè. In da'aka ilaiha zahirun, lamon ngajhâk dâ' sampèyan dâ' ka, lamon ngajhâk dâ' sampèyan ilaiha dâ' ka raghbah, zahirun ponapa sè zahir, nahaka maka nyegghâ dâ' sampèyan anha dâri raghbah, batinun ponapa sè batin. Ghi anon sè ghi' buru nèka. Tafsirra. Innama ja'alaha mahallan lil aghyar. Terus, terus lagi nih. Wa ma'dinan lil akdar, kaf ghi. Tazhidan laka fiha. Pastèna adhâddhiyâghi Allah dâ' dunia. Mahallan dâ' ka tempat untuk parkara-parkara sè aobâ salaèn Ghustè Allah. Wa ma'dinan bân ghudhâng otabâ tempat lil akdar dâ' parkara-parkara sè kotor. Tazhidan karna sopajâ mazuhud dâ' sampèyan fiha lem ya dunia. Dhunnya rèya, anu, kento'an jhâ' mola rè kan. Iyâ, sopajâ bân ta' senneng. Ta' senneng, artinya bagaimana cara tidak senang, membatasi, dan lebih senang ke akhirat? Bâli ka iman. Iman ka'dinto yazid wa yanqus. Allahumma zayyinna fid dunya wa raghibna. Allah. Allah, Allah. Alima annaka la taqbalun nashal mujarrad. Onèng Allah dâ' saongghuna sampèyan panèka ta' narèma sampèyan dâ' ka nasèhat sè nasèhat telanjang, kan. Artèna, "Qala Allahu Ta'ala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam," ta' ngghi? "Dhâbuna Imam Fulan, dhâbuna Imam Fulan." Onèng Ghustè Allah bahwa tidak semua kita itu bisa menerima begitu saja. Secara umum. "Fadzawwaqaka min dzawaqiha," maka menyepcep Allah dâ' sampèyan min dzawaqiha, dari, napa nèka? Ngarasaèn nasiha, ya. Ma, dari mana terus nih? Ma yusahhilu alaik wujudu firaqiha. Ma yusahhalu, dâ' ka parkara sè èpaghâmpang alaika atas sampèyan wujudu firaqiha, dâ' ka parkara yusahhilu, sè maghâmpang Allah alaika atas sampèyan, wujuda firaqiha, atau yusahhalu sè èpaghâmpang ma atas sampèyan, wujuda firaqiha dâ' kabâdâna apèsa ya, amèsaèn ya, oh, bânnè ka nasèhat kèro dzawaqiha dunya, pakon ghi? Ya, ka dunya kabbhi. Dhâddhi èberri' pelajaran hal ma'nana ta' ghi, Ki Baha. Kadhâng bil qaul, bil kitabah, bis saut, abâ' ta' ghâmpang anu, ta' ghâmpang enga', ta' lem sadar, maka bân Ghustè Allah kadhâng èberri' pelajaran sè bersifat hal. Ya, labu, musibah, bân lain semacamma. Arèya kèng ghun karena sadhâjâna untuk menampakkan bellâssa Ghustè Allah ka abâ'. Sopajâ abâ' ta' molè, ta' abâli, ta' enga', ta' nyebbhut kecuali Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.